Diholay ko, dihoy botok ko, diho po ang hasian, aran ida inang, Raja Duli, amang natua-tua, doho di parumayat diso. Molotuk kami pediso, nalo manugu, boruta, manugu beret, tubagas parmianan nasida. Ulilas maroham, paparhatok kami, ima, dinamanugu boruta doho bereta. Asatung pita-pita, tangyang todo pa ni bata. Dinahutugu hamian no, beretao, doho borutao. Asatung tugu, akaholong. Tugu, nang aka, papahena di dus ni rohan nasida. Di, napa di posok parumatang kau nasida. Tugu mana? Aka keluarga, di, naung maduduti, sahat tu sadarion. Diulaw na marsuha dia pangon, maduduti, aka keluarga rupani, songon laiku sida bariba, nang mangala ibotokku, mangihu muse, nang boruku, naniala ni berekku. Asih barohan di bata, asih barohan di Tuhan. Maduduti akka dauli, maduduti akka dading mau. Tung takas, tung tikos mai, hatari na tuwa-tuway, dang ibulu na sinuwato. Nakuling-kuling na nila kopon. Ang giyat matujulan na riyon, asa itong balitag pagabi tumudal sa tuduan. Pangiduan, tuamata de bata, rohat tama marsi paluluan, asa raputag gabi hita tujulan no, marhiti, yan kota, marhiti, nang akaparumatanggan na sida. Halandi ini hamuna dua. Jok-jok kami di suot tulang munuain, bapam, lau madugu hamu, tubagas parmiana muna, tu, khotni hudula muna. Las maroham bere, las maroham boruku, jadi kocih hicado. Nang pangurdotmu, dinahutugu hami hanon, jadi komedar na bohim. Unang adong bebadi hamuna dua. Asang giat marhiti-hiti, akaw daw ta sadario, marsahala hamu, marbisuk kamu, ditupah ya mata debata, lahu badalani, pardonga sarapya munau, parumatang kau munau. Ulilas maroham, jaloma neng roma hami madogo hamu na dua. Ama pada nabi. Ama paredahan na susuk parlo panadago na judo madogo pinaula mutari. Asa hutugu hami bere namion doho buru namion. Asa tuktogu dauli untuk ya kalas di roha. Togu di aga hadameon. Nang kapasu-pasu tua siada dupan di bata. Badamang ma godang naho partusi. Ay Dio,